хъвадулев вуго Сайфулла Къади къуддиса сирруяс 86-абилеб страницаялда нижехъ бугеб нусхаялъул жиндир мактубатасан, ХӀасан устарасухъе къуддиса сирруясухъе. Гьаб буго жакъа ругел муридзабазе кӀвар бугеб жо диеги, нужееги. Цин цогидазе нилъеца гьаб цӀализегӀан. ФагӀлам, я ахи, дуда лъая, дир вац. ХӀасан устарасухъе хъвалеб буго къуддиса сирруяс, Сайфулла Къадияс: «Акъамакумуллагьу тагӀала гӀалал мушагьадати лати турисул мукалама». Аллагьас мун чӀезавегила магӀнавияб куцалъ Аллагь вихьулеб даражаялда гьелъ тӀад гьабулеб Аллагьасдехун магӀнавияб куцалъ мукалама, мунажа гьаби, ана живила фи замани су, цо квешаб заманиялъулъ вугила. Гьаб нилъер заман бихьун букӀарани, цинги абилан доб месед букӀун бугин абун. Ла юмкинул вусукъ гӀала нуфусина. Нилъерго напсазда божизе рес гьечӀеб заманиялъулъ вугила, квешаб заманиялъулъ. Фалдан гӀалал гъайр, цогидасдани божи кибила гьабулеб. Ва къад къала ссадикъуна, ритӀухъал гӀадамал дагьлъанила, ай муридзабасан. ХӀатта ла нара мингьум ахӀадан, гьездасан цониги чи жинда вихьулевги гьечӀо. ХӀатта сара, лъугьинеги лъугьана жал, бихӀайсу, гьеб куцалъ, лав къала ахӀадун, цуяс абунани, касуратил бидгӀа, бидгӀаби гӀемерлъана, ва загьабати тӀарикъату билкуллия, тӀарикъат ана, гьанже тӀарикъат гьечӀилан цуяс абуниги, ла сагъа лагьу ан якъула залик, гьесие гьеб абизе бегьулеб куцалъ. Нилъги рихьун рукӀарани цере, къватӀиса вачӀарав чиясда, руччаби цере рахъизарун, ахӀдезарун, гьаб гьабун, доб гьабун, гьагӀаб жулла гъулиялда гьоркьоб, цинги гъосги абилан, тӀарикъаталъул тӀухьдузда гьал жал хъван гьечӀо, гьеб тӀарикъатго бугодайин абун. Цинги гъов чиясе нух букӀинарищ гъодин абизе? Гьеб буго гьаниб Сайфулла Къади къуддиса сирруяс абулебги, гьелъ нилъ рукӀине бегьуларо, нилъ сабаблъун цоги чи, нилъедаги нилъер устарзабаздаги, устарзабазухъе бачӀараб тӀарикъаталдаги тӀад щакдариялъе сабаблъун. Хадуги хъвадулев Сайфулла Къадияс: «Аллагьумма нагӀам, уйла, иннал фитната гӀаммат, фитна гӀамлъана, мин гьаулаил жугьала, гьал жагьилзабасан, муташайихуназдасан, ва гури цогидалги жагьилзаби, жиги-жуги муридзаби, жагьилго ругел, жодоца тӀарикъаталъе зарал гьабулел, жодода хьвадизе лъачӀого, гьединанго жал рукӀине кколеб куц жодоца цӀуничӀого, якъмагӀуна асаса гьазигьи насабил гӀалия билкуллия, тӀубараб куца жодоца гьаб тӀарикъаталъул насаб бахъулел. Гьаздасан бугила питна, бизагӀмигьим, жодоца дагӀбаги бан, аннагьум муаййидуна, жодоца гьеб щула гьабулеб бугин, дин къуват гьабулеб бугин. Жакъа нилъеца гӀадинанха. Цебе ккараб-ккараб куцалъ нилъеца лъай кьолеб буго. Цебе ккараб-ккараб куцалъ муридзабаз жодорго хьвади яшав гьабулеб буго. Нилъедай кколего жал-жалазда цинги нилъ жив-живав дин щула абулеб, къуват гьабулевин, нахъехун балагьараб мах идеологиябиги цӀикӀкӀулел ратула, наркоманиялги, спайсалги, майсалги биххун ине халкъги батула. Ва ла райба, щак гьечӀо, анна гьаза гьаб мин ашратӀи ссагӀа. Гьабила ахир заманиялъул гӀаламатасан букӀи щак гьечӀила. Хадуб, ва анна касрал муридина, муридзаби гӀемерлъи, мин тилкал ашратӀи, къиямасеб къо чӀеялъул гӀаламатасан бугила. Муридзаби гӀемерлъи, ккаравги, ккечӀевги вачӀи хӀежал гӀадинанха, хӀежалде бизнесалъ улевги дуе, курорталъ улевги дуе, ихтилат-кепалъ улевги дуе, цӀар къварагӀаравги дуе. Дова гьоркьоса цо кӀиго Аллагьасе гӀоло вугевги камун вукӀинищха? Лима аннагьум ясубуна илайгьа, жал рукӀиналъе гӀоло тӀарикъаталде тӀаде кӀанцӀулел. Васбатал асади гӀалал фариса, дов гъалбацӀ чанида тӀаде киниги, ва яктафуна би исмил мурид абулеб цӀарудалъун гӀейги гьабун чӀулел. Факъат гӀицӀго, ва язуннуна, жододаги рекӀеде кколеб, анна залика тажавузу минал къантӀарати, гьелъ жал сиратӀ бахун доба рахъалде рачулелин. Жакъа нилъеда кколев гӀадин, хабалъе вачӀун устарас жаваб кьула, махӀшаралда цинги кинабго хӀисаб-суал гьабула, цинги ахиралда сират бахун дувехун лъула, машаллагь. Цинги вегун чӀеларищха гъов лъагӀалица ушкулалда дов мутагӀил гӀадинан лъагӀалил ахиралда учителяс ЕГЭ хъвазе буго лъалев. Цинги асе хӀалтӀун щиб абизе? ХӀакъикъаталда нилъеда лъазе ккола, гьеб хӀисаб-суалалъул ишал накъ гьарурав чи цо кӀиго-лъабго чи ватанани, лъикӀав вализаби, шайихзабаса нилъеца гьездехун инкар гьабилар, амма гӀазабалъул аятал Къуръан цӀун букӀиги, гьединго хӀадисазда букӀиги, вализаби, шайихзабаз бицулеб букӀиги, Сайфулла Къадияс абулеб букӀиги, гьайгьат, кисайила, инналлагьа мавакъифун. Гьеб къиямасеб къуя сират бахулаго чанго захӀмалъалаби ругила. Гьединан цохӀо мурид абун цӀаруда гӀунчӀулеб жо гьечӀин абун. Гьеб буго Сайфулла Къадияс мактубаталда хъвалеб 86-абилеб страницаялда.